Sir, kabang matabu to social media, kabang ma channel tongo, TV channel tongo, tai YouTuber, blogger rok tongo. Kabang ma YouTuber, blogger rok je presenter ba anchor khai tongna rok borok kabang ma sini Kokborokni asa khana to kok thai rok tong mano khibi oi je slang language ba hamia sitra word rok ba je kok sai tongmani abo je social media rogo je oma hike prochar ngi tongmani abo ki sini DOPHAni bagai society ni bagai kahamda hamia tamo wansuk nang borong tam salamu so borok srai khorani biskango sathau ya kok thairo nini on camera saka kaitabo samane kok hini bi kok saya no ni sana nang nai okay they should be more sensible tambagan ke tabu ni jorabo TV ro bui kabang nai thalia mobile no bui kulugu to mobile no tabu TV bosna mo abono newspaper abono boy haya deba ge am bage no tabu sini Kokborok sanai rogle businu ba from the Tripura, Bangladesh, Thai, Assam, o Thai kai thamo lekhe nekha kai 12 to 13 lakhs sukungan ngasu sigonsa kaisa speech community ni BOROKROK aborogno corrupt khlainani asu kok kutugia phiaba abno Chabwi Tisanani kokle kisa kutuk gai aman bagino tabo social media wo samung tangnai borok phanang tu YouTuber phanang tu blogger rok phanang tu norok joto nino kaisa social obligation tongo abani personal matter ini abani saksajung ni musungma hine nong arani kogoi miya o social obligation ni nung kogoi meya bo nin sago madra berzagna ni berzagna ambagai kok thaisa samani saka kok thaisa suimani saka abo spelling ঠিক deto samani sur rok ঠিক deto gurei abro kicha sakthare nanan inga ambagai indorno kaisa non bising te kaisa koimu bo saklai nambo semua bukan itu tabu nor electronic news media je samuk THWNGNAIROK norok salsa ringna masuno workshop kam seminar ini nei salsa ba saluni bagai amti kaisa seminar yakeba workshop songsawoi ringna masuno Kokborokti suinai khainai samung tongnai khoroguri no ringdi salsa sani kurungsa basalai Kokborok salayano salaika ha kana aroni nokhoi phenan lama sing rutugi bana rutugi mai apti kono kokko abo khlena se nang kongkata tamakai ang nukha news channel logo tolabo je scroll bar tingada o scroll bar rogo kok thairok suijak mani spelling chayarok mangsi okay obosoi Kokborok no tamplai sinenna aboni standardized for tawo khlaijagya ko turuk standardized phasing thangai to ei orthography ne tuibo samung tangjagya ko abo tawo legal gai nongoi tongja okay aro no government no chung why sajak je corpus planning nadi Kokborok ni bagai orthography ni samung tana ke to rang kuti rang nago expert rongno bisik tam asugui samung tani na bongni beton rok dinan nago bini kagos potro computer danan binan nago asugna bagai office nok dinan nago nake standardization ni bagai bo kurung borok rono ja kurung saw tu nan nago hey deba Kokborok academy hine khawai dinan nago gabon bagai building dong nangnai office nok nangnai room nangnai type karna bagai machine potro nangnai computer nangnai
aborokno operate khalna bagai kormachari nangnai kongba khorcha tuk hakai dictionary sanna bagai bo dictionary in true sense chini oro tabo kokborok dictionary ne je bija dong manthugi tung abo kaisa bana dictionary ya abono dictionary hiya abono glossary se hino mane kokthai thumai jaga korungsao tubmani it is not dictionary in real sense okay dictionary snamnani abo borok SAICHUNG samugia set of expert nango borok kokborok kurung na ke nungnaya borok linguistics bo expert ng nangnai okay kokborokni je sister language rok tomo tabo kokborokni sister language tam ta jato ni ganao tongo graudima dimasako ngene tiwa cuma belai sampalayo ngen tongo boro hay deba amtekle rabha bo cuma sampalai jando ekle o je sister je language jok tongmani chini gana geni aborok nobo sininan nangna abonobo sihornan nangna lapla sasuk maya phano primary idea ma tong aboni loge loge chini je kokborok kok abo TV2 Barman kok nukhungni borok linguistic family nge kok nukhungni borok kha chung khoroksa nge TV2 Barman language to kongma kok tongo nge o TV2 Barman languages jeta tongo aborok no tuibo kisa sihornan nango semannan nango haya ngakai no dictionary compilation phaisi thangai se meja bo kokthai pro simi tam khlai asai man holo bomte khlai develop ngai phaika bo evolution bomte khlai ngai phaika bo nuk sinan nang ngai play sia ngakai nong yapang ni simi busuk jar tam khlai sinai ba o samungro borok khorok jani samungya abo expert kabama kurungsa khlai tu woinai borokno government ni simi dumsawai rang pushani dumsamung riwinai logistic support riwinai abrono kladina nako abrono corpus planning ege kokborok 1979 no state official language ne yasak jangmani ulo tabu 79 simi 2000 jara bosor 21 bosor 21 years hanable tayango 23 inga busung ka 44 years ka kana bole ga 44 years kawai thangka kaisa kogno nong state official language hinai goseza fiaba abono written form tui phaina bagai je samoro khlaina nango tai education system abono dasengna bagai je samoro khlaina ni nango mungsa kono khlaija kri khoble aronu sijage tongo je government is playing a dubious role. Government is playing a dubious role. Power of jesa pano phaitu, gazak pano phaitu, kubur pano phaitu, metrin pano phaitu, chak turu pano phaitu. Kok borok no kakluk thani ha kai joton kok thancha. Abo ma buji thai chin borok rok. Aborok no mas ma buji thai. Chini borok ne ham karani kok simi sawai nai je borok rok. Hapang bai baksa gadalai tongguyo borono ma buzuk nini shagni hamkra be simi dofa ma thangjagia nini nukhung khungsa ni hamkrai bai simi dofa ma thangjagia dofa afruno yoksanai dofa afruno ma thangjanai je jorao dofa ni nangkukma maniro sak nangai khlai jagano afruno mai tai kono kok